mina olen Liisa ja hiljuti ma lõpetasin ülikooli ja praegu ma töötan Sillamäe lasteaias Rukkilill õpetajana. Ja ühel päeval tuli selline pakkumine, et osaleda keelelähetuse projektis. Ja ma käisin keelepraktikale Tartusse, see oli lasteaed Ristik Hein. Ma olin seal 3 nädalat. Mul oli selline hirmu rääkida eesti keeles. Mul oli selline keelebarjäär, aga praegu pärast keelelähetust ma tunnen ennast kindlam. Keelelähetuse juurde on suureks toetuseks on keelenõustaja, kellega saaks oma eesmärkide panna ja planeerida neid tegevusi, et need eesmärgid edukalt saavutada. Pärast keelelähetust oli selline tunne, et minu õpitaja tass oli täidetud. Selleks, et rääkida teises keeles, on vaja rääkida selles keeles. Ja muidugi, kui on selline keelepraktika, siis see on kõige olulisem asi. Mina ise tein harjutusi, et praegu on loodud vihikud eesti keele õppimiseks. Ja mina neid kasutasin väga tihti, et õhtuti näiteks kuulata ka näiteks raadiot või ma ei tea, näiteks Aktuaalsed kaamerad, kus on uudised. Ja, aga oluline teha need asju iga päev. Iga samm loeb, on vaja alustada midagi teha ja siis tulemus tuleb. Isso.